Ito, may liempo tayo. Try naman natin yung baliwag lechon. Yan. Okay. Timplahan na natin to. Lagyan natin ng asin. Let's go! Ito gamit natin, rock salt. Yan. Yung. Ayos. Yan. Yan. Yes, lagay paminta. Yan, lagay tayong paminta. Dito. Yan. Yun, ayos. Pwede na yan. Ito, pang lechon belly naman to. Pang baliwag lechon. Yan. Ulam natin ngayon. Ulam na dis. Update ulit. Yun, luto na yan. Ayan o. Walastik. Ay, sarap. Lutong-luto na. Let's eat. Yan, tikman natin kung masarap. Yan. Uy, grabe oh. Yung. Natin yung balat. Ito. Crunchy. Sarap ah. Ay. Hapot.